agus tásúla an ghfuil sibh go maith agus go bhfuil sibh ag buint sult as imeachtaí Deireadh Seachtaine Náisiúnta na Deireadh go dtí seo. In san níos an Cócaireachta seo, bé méid taispeann Steve an dóigh le Mionbhruar a dhéanamh le Biabhóige agus custard le gol leis. Tá sí inta blasta agus tá an Biabhóige híanamh fás go farsing ag an am seo den bhliain.